Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel. Parey labitid, nou pou konmans avek bann gran tit. Gouvernman in pran desizyon pour transfer loperasyon Seychelles News Agency avek NISA, lazans ki pibliy zournal Seychelles Nation. Lasosyasyon bann Chagosyen isi Sesel ek Chagos Voices Langleter in donn zot reaksyon konsernan desizyon Grann Bretagne pour retourn bann zil Chagos avek Maurice. Bann ansenyan ki'n fer plizyer lannen dan ledikasyon in ganny onore dan en seremoni konman parti aktivite dan kad lasemenn ansenyan. Nou vwar bann detay. Gouvernman in pran desizyon pour ferm lazans nouvel Seychelles, SNA, e transfer son loperasyon avek NISA, National Information Services Agency, ki pibliy zournal Seychelles Nations. Sa apartir le 1 Zanvye lannen prosen. Sa lannen, sa lazans, SNA, ti ganny en bidze anviron 3.3 milyon roupi, i anploy wit travayer. SNA ti kree 10 an pase e son manda sete pour prensipalman donn lenformasyon lo Sesel aletranze. E ta apremidi, lofis Vis Prezidan in konfirmen ki gouvernman in pran desizyon pour zwenn bann aktivite Seychelles News Agency, SNA, dan medya ki egziste, National Information Services Agency, NISA. Dan sa deklarasyon, Vis Prezidan Afif in dir ki sa i swiv vizyon gouvernman pour senplifye tou son bann aktivite an prenan kont vites ki medya modern pe evolye. SNA e NISA toulede in ganny enformen lo sa desizyon e zot pou travay lo fason pour sa entegrasyon arive ver Desanm sa lannen. Lasosyasyon bann Chagosyen isi Sesel pa neseserman agree avek desizyon ki'n ganny pran pour Chagos retourn avek Maurice. En santiman ki bann Chagosyen ki form parti Voices of Chagos ki baze Langleter i partaze. Se yer ki Premye Minis Grann Bretagne ek Premye Minis Morisyen ti anonse ki Grann Bretagne pe sed lasipel Chagos avek gouvernman Maurice. Lasipel Chagos i en group 65 zil sitye anviron 1880 kilomet avek Sesel. An 1965, Grann Bretagne ti detas sa lasipel avek Maurice e answit lwe zil prensipal sa lasipel, Diego Garcia, avek Lanmerik pour fer en baz militer. Kot la, bann Chagosyen ti ganny forse pour kit zot zil e al viv Maurice. En group ti vin isi Sesel. 59 an pli tar, apre plizyer negosyasyon, Grann Bretagne in anonse ki souvrennte Chagos i aprezan avek Maurice. En lanons ki bann Chagosyen pa neseserman dakor avek. Nou per repetisyon sa ki ti arive dan lepase, kot sa ladministrasyon Morisyen ti napa okenn lentere pour sa bann dimoun, menm sa bann ki ti laba Maurice. So ki nou ekspekte de diferan avek zot la? E menm dan tou sa bann letan ki nou pe lager, ki zot pa'n montre en kler lendikasyon ki zot annan welfare tou kominote partou aleker. Selman, parey mon dir ki nou, nou anvi isi Sesel espesyalman, e nou kominote ki Langleter, ki mon annan lenfliyans lo la osi tou. Nou anvi get alavan. Alavan ki Maurice, dan serten sans, nou congratulate ou finalman ganny sa bann zil. And this is the reality. E larealite prezan e ki nou hope ki pou annan en konversasyon avek ladministrasyon Maurice. E nou hope posibleman ki ladministrasyon Sesel osi tou i a ed sa kominote isi pour ouver sa kominikasyon avek gouvernman Maurice. Mon pran sa konman en gran defet. Nou'n ganny en kout fizi dan nou leker. Nou ti pe atann en keksoz, me pa ti le 2 Oktob, me ti lafen Oktob. Akoz dan lepase toultan nou'n dir nou anvi reste anba Angle. Nou pa anvi al ek Maurice, akoz gouvernman Maurice, anbasader in dir mwan trwa fwa dan mon figir, pour dir gouvernman Maurice pa rekonnet Chagosyen Sesel konman Chagosyen. Ki nou idantite? Chagosyen Maurice pe, depi ler in ganny paspor, sa bann zanfan pe taye, pe kit Maurice an gran nonm, pe antre Langleter, konmsi i annan lager Maurice kont zot. Akoz gouvernman Maurice pa pe pran swen ek zot. Menm si Grann Bretagne in retourn souvrennte bann zil Chagos avek Maurice, sa baz militer Ameriken lo Diego Garcia pou reste pour ankor 99 an. En lot size ki pe preokip bann Chagossien isi Sesel, vi ki lamazorite zot i sorti Diego Garcia. Komite Chagossien i ti oke avek sa baz pour laba e ki kontinyen egziste. E selman ki annan en laranzman as to ki mannyer toulede i kapab egziste. E ki i annan en pti konsern, mon war gouvernman Moris, gouvernman Angle in agree ki pou annan en lease of some sort for 99 years lo Diego Garcia. E ki okenn resettlement program ki kapab annan dan lefitir, Diego Garcia pou ganny exclude ladan. E ki mannyer sa pou marse dan lefitir pratikman, e lentere ou demann bann dimoun ki zot desandans, zot zanset i ne laba, e i annan en pwen ki bezwen ganny aprose. Lekel Chagossien ki'n ne Diego Garcia ki pou arive ziska 99 an? Eski nou pou trouv Diego? Mon le konnen, eski nou pou al ankor vizit Diego? Ki pou arive? Kote nou ete? Ki nou pozisyon? Mon pa'n ne Perros, mon pa'n ne Salomon. Mon pou santi mwan alez pour mwan al viv Diego ek Salomon? Non, pa se mwan laba. Mon lonbril in koup Diego li. Diego ki apel mon landrwa kot mon'n ne. Menm si gouvernman Sesel in tire lo mon paspor pour dir mon pa'n ne Diego, mon'n ne Moris. Mon pa'n ne Moris mwan. Mon'n ne Diego Garcia. En lot konsern ki bann Chagossien i annan avek desizyon pour retourn Chagos avek Moris, i konsern larzan ki Grann Bretagne in dir pou donn Moris pour ed bann Chagossien retourn Chagos. Dan lepase, deza annan support fund, Chagos Support Fund ki gouvernman Angle dan 1980s ti donn Moris. Zanmen i dir dimoun isi nou annan nanryen. E gouvernman, e ler mon al Moris, mon ganny dir direkteman ki napa nanryen pour fer ek Sesel. Me sipoze annan keksoz pour fer ek Sesel. E nou bezwen fer sir la i annan keksoz pour fer ek Sesel. Avek tou dimoun, bann ki Langleter ou isi Sesel ou Moris or whatever. E bann keksoz koumsa ki nou pou bezwen sa kominikasyon avek lotorite Moris. Tanto nou annan en meeting 7h30 diswar, 9h30 diswar Langleter, pour nou deside nou pou al delavan avek nou protestasyon. Nou ti a kontan Chagossien Sesel osi. Ler nou, nou lo semen, zot osi zot lo semen, menm ler avek nou. Chagossien Moris osi, Chagossien Lafrans, Laswis, nenport ki landrwa Chagossien i ete dan lemonn, ler nou sa zour nou lo semen ek nou plakar, nou ti a kontan tou Chagossien i lo semen. Si nou tou en sel lavwa, pa konman okenn group, me konman Chagossien dezespere, pep endizenn dezespere ki'n ganny touye ankor. Konman aktivite pour 34yenm laniverser Lasemenn Ansenyan, Minister Ledikasyon in organiz en seremoni prezantasyon pri avek sertifika avek bann ansenyan ki'n dan sistenm ledikasyon pandan sa dernyen 25 an e bann ansenyan ki pe pran zot retret. Ti osi annan en pri spesyal pour en madanm ki'n en ansenyan pour 43 an. Tenm ki UNESCO in swazir pour sa selebrasyon sa lannen i valoriz lavwa bann ansenyan ver en nouvo kontra sosyal pour ledikasyon. Ansenyan i zwe en rol tre enportan dan en devlopman en endividi e osi en nasyon. Zot demontre bokou kouraz, pasyans e devosyon dan zot profesyon. Pour selebre ki mannyer bann ansenyan pe transform ledikasyon e onor sa bann ansenyan ki'n fer plizyer lannen dan sa profesyon, Minister Ledikasyon in ankor enn fwa organiz en seremoni pri pour rekonnet zot. Sa i enn bann aktivite ki'n organize pour komemor Lasemenn bann Ansenyan. Se Delcianne Cushion, en ansenyan pour 43 an ki'n ansenny dan plizyer lekol primer, ki'n resevwar pri e sertifika pour son letan ki in dedye son lavi dan lansennyman. I ti konmans son parkour dan lansennyman an 1983. Bokou i dekrir li konman en dimoun ki ti annan en lenpak pozitiv lo bann etidyan e lakominote. Mon vreman kontan, mon fyer. Mon ti konnen mon pe vin ser sa award pour retirement, be selman mon pa ti ekspekte sa award long service teacher, yes. Long service retirement, mon pa ti ekspekte. Prezan mon santi mon emosyonnel konmsi. Mon ankouraz bann teachers ki pa ankor vini pour vini, pour zot osi kontinyen persevere, akoz partou ou ganny difikilte dan tou travay, be selman ou bezwen kapab, mon kapab dir, konmsi ou kapab persevere, ou kapab go on avek. Lezot pri ti pour bann ansenyan ki dan sistenm ledikasyon pandan sa dernyen 25 an e bann ansenyan ki pe pran zot retret. Mon'n konmans mon travay en laz tre zenn, e la mon'n ganny mon 40 an 6 mwan ki mon'n retire, so mon vreman satisfe pour bann achievement ki mon'n kapab fer pandan sa bann lannen. Ozordi ler ou pou regarde, i annan bokou sanzman, teknolozi in antre, e ler nou pou regard nou zanfan ki nou ti gannyen lannen avan, zot, ek sa bann ki nou gannyen la, zot bokou pli avanse. Akoz manrmay, move teknolozi, bon. Sa i vedir en ta letan dan lansennyman, i pa'n fasil. I annan en ta challenges, me selman avek kouraz, lankourazman avek bann lezot koleg, fanmir, kapab fer sa 25 an. Ler ou war zanfan pe progrese, ler ou war zanfan ki ou'n ansennyen dan en pozisyon o, sa i bann achievement ki kontinyen pous ou pour ou kapab kontinyen. Dan son ladres, Prezidan Ramkalawan in eksprim lapresyasyon e remersiman pour bann ansenyan pour zot zefor kontinyel. Mon konnen ki pou dir zot pran tou kalite rol. E pour sa nou dir zot mersi. Zot partaz sa konesans pour donn zanfan sa lentelizans, pour donn zanfan sa posibilite pour zot fer byen dan zot bann legzanmen. Me selman anmenmtan, e toultan mon kontan koz lo la, se ki mannyer anmezir ki zot partaz sa konesans, zot osi tou zot grandi pour resevwar lasazes, e se lasazes ki pou permet zot pour zot pli byen konpran zot prop lanvironnman, lanvironnman lekol, lanvironnman sa bann zanfan, lanvironnman lasosyete, pour ki zanfan i pa zis vin rod konesans. Ti osi annan en lot pri spesyal pour Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, an rekonesans pour son 30 an servis dan sistenm ledikasyon. Dan son diskour, Minis Valentin in met lanfaz lo lenportans leksperyans lansennyman pour sistenm ledikasyon e dir ki laport i ouver pour bann ansenyan ki pe pran zot retret e ki ti a kontan vin ede. Laport bann lekol pou toultan reste ouver pour bann ansenyan retournen sa ki anvi, donn en koudmen, ede transform sa pei. Sa pei i bezwen nou tou, i bezwen osi lafors ansenyan. E se pour sela ki enn proze Minister Ledikasyon ki nou'n deza konmans diskite antre nou, e nou, lannen prosenn, nou pou al met devan, se en proze kot nou pou ede transform sa zenerasyon. Nou anvi transform sa zenerasyon e nou bezwen fer sa ki nou apel en proze multi-sectoral, kot nou servi plizyer sekter dan pei, nou angaz zot pour nou travay ansanm pour fer transformasyon bann zanfan. Pandan sa seremoni, ti osi annan performans par bann lakoral zenn e endividi ki ti pe sant sanson remersiman pour bann ansenyan. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in eksprim son lapresyasyon profon pour sak ansenyan ki pe travay san ses e pour pasyon ki zot annan dan zot profesyon. Minis Valentin in dir ki konman bann edikater, ansenyan i fer fas avek sa responsabilite enorm pour gid etidyan atraver bann konpleksite lemonn ozordi. Minis i note ki anplis ki lenstriksyon akademik, ansenyan i enkilke dan zot bann etidyan bann valer tel konman konpasyon, rezilyans e ed zot pour pas bon zizman. Sa i bann konpetans ki esansyel dan sa lemonn ki pe sanze rapidman. Minis Valentin i dir ki Minister Ledikasyon i rekonnet bann defi ki ansenyan i fer fas avek e ki minister i angaze pour travay akote bann ansenyan pour adres sa bann defi. En lot mesaz remersiman pour bann ansenyan i sorti kot Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Sa mesaz i note ki ansenyan i sa pilye solid dan formasyon bann sitwayen responsab e dan kreasyon en sosyete kot responsabilite avek respe i renyen. Mesaz LDS i kontinyen an dizan ki i enposib pour mazin fonksyonnman en sosyete san kontribisyon valab e san limit nou bann ansenyan. Menm si zot fer fas avek difikilte ki bann defi lasosyete i prezante, zot touzour gard zot prezans ireplasab dan lavi bann zanfan. Lekol Eksepsyonnel Baie Ste Anne Praslin in ganny plizyer keksoz ki zot pou kapab servi, tel ki materyo edikasyonnel pour servi dan laprantisaz bann zanfan avek bezwen spesyal. Se Madanm Prezidan Linda Ramkalawan ki'n fer sa donasyon avek sa lekol pour sa lazournen lo Praslin ki Madanm Ramkalawan in dedye bann zanfan. In vizit osi bann zanfan orfelen e semi-orfelen kot lotel Oasis. La bann zanfan in kapab angaz avek lezot e osi aprann naze. Lefe ki mon ti pe vin Praslin pour de trwa aktivite, mon ti war li fitting pour osi rann en pti vizit lekol eksepsyonnel, menm si en pti lekol. Depi lannen pase mon ti fer en vizit, e la ankor nou'n reach out avek zot pour regarde kwa ki zot bezwen. E se sa pour sa rezon ki mon'n vin rann zot en pti vizit pour fer en pti donasyon anver sa lekol. Akoz dan mon progranm, nou sipoze annan en parti pour bann semi-orphans tou marye. Alors mon'n profite kan mon pe vin Praslin pour organiz en pti keksoz pour bann zanfan Praslin osi. Dan lesey pour ganny en solisyon pour lakantite salte dan pei e osi prodwi lenerzi avek, plizyer partner dan zesyon salte in zwenn pour abord sa size transformasyon salte an lenerzi. I annan en proze an plas pour vwar si fezab pour Sesel enplimant en tel proze. Salte i reste toultan en defi pour bann pti leta zil, e Sesel pa en leksepsyon. Sa i sirtou lo kote landfill, kot tou salte i plizoumwen melanze ansanm, e lakantite salte osi ki fer ki landfill i plen vitman. Pour esey vwar en solisyon, en group partner dan domenn zesyon salte in zwenn dan en latelye pour abord en proze transform salte dan lenerzi isi Sesel. Sa i tonm anba progranm 2NEX, ki Linyon Eropeen e Komisyon Losean Endyen, COI, i finanse pour bann pei was Losean Endyen, zisteman dan zesyon salte. Depite Sef Egzekitif LWMA, ki osi pwen fokal pour progranm 2NEX isi Sesel, Raoul Mangru, i dir ki malgre serten retar, Sesel pe travay pour ki i annan solisyon pour problenm salte dan pei. Akoz nou tonm anba Losean Endyen, nou osi nou form par sa linisyativ pour nou kapab soumet bann proze pour nou servi salte konman sa resours, transform li, process li pour nou kapab ganny lenerzi avek li. E gouvernman li menm li, anba son lazanda pli long term, i pe al dan sa direksyon lenerzi renouvlab. Nou'n konmanse avek solar, avek bann wind turbines, e salte i en lot sours lenerzi renouvlab. E alor, anba sa proze, zisteman, i tonm byen akoz nou bezwen fer bann lesey, bann pilot studies lo ki bann sours lenerzi nou kapab gannyen avek nou salte isi Sesel. Sa proze li menm li, i group tou bann zil Losean Endyen, akoz zisteman nou spesifisite, petet apard Madagaskar, nou spesifisite e kantite salte nou prodwi, kalite salte nou prodwi, pa neseserman pour fer ki nou annan bann gran plant ek bann lizin lo bann gran lesel. I fer ki nou bezwen met lide ansanm, rod leson sa ki en pei pe fer, servi bann leson, aprann keksoz avek zot e pour li kapab servi li isi Sesel. E alor funding ki nou'n gannyen anba sa proze, sa proze in ale pour 3 an, be selman Sesel nou ti pe ganny en pe difikilte pour nou ganny en konpannyen ki spesyalize dan zesyon salte ek sa laspe renouvlab, lenerzi renouvlab pour nou kapab demare. Selman finalman nou'n kapab reisi ganny en konpannyen e nou remersi zot pour sa e nou pe travay avek zot zisteman la avan proze i fini pour nou kapab fer serten proze e ganny serten rezilta. Cliff Gonzalve i konsiltan lokal ki pe travay lo sa proze. Lobzektif sa proze, ou konnen, i pour get sa ki nou apel waste to energy. Letan nou dir sa term, dimoun i krwar bril salte. Me i pa zis bril salte. I prodiksyon lenerzi atraver salte dan serten lot fason ki pa involve brile. Dan sa ka, nou apel li anaerobic digestion. So, i pou prodwir en gas ki apre sa gas nou kapab servi pour kwi manze oubyen pour menm fer elektrisite. Me sa kalite inovasyon zanmen nou'n fer Sesel. Toultan nou'n get lezot pei, nou'n fer, nou'n deza, mon krwar fer de trwa call pour lakonpannyen ki enterese pour fer fizibilite. Me nou pa'n zanmen met larzan ladan, nou pa'n zanmen get sa teknolozi. E nou kontan pour dir Linyon Eropeen, atraver COI, in met en pe larzan ladan pour bann zil, leta zil, parey Sesel, pour get sa teknolozi, gete si i marse se zot. Akoz i kapab i pa marse, i kapab i annan bann keksoz ladan ki fer li pa konvenab pour nou pei. Me se sa nou lobzektif. Nou lobzektif se pour nou gete si sa teknolozi i viab pour Sesel, si i cost effective, e si i en keksoz ki nou kapab servi Sesel. I annan Komisyon Losean Endyen ek Konsey pour Resers ek Inovasyon Moris ki pe travay lo sa progranm rezyonal. Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz avek Lar in lans en sit web ki valoriz e promouvwar kiltir Seselwa, sirtou pour bann viziter. I ti prezant sa sit web avek Lasosyasyon bann Pti Lotel ek Letablisman Touristik. Sa i form parti zefor pour montre kwa ki nou annan e ki kapab atir bann touris dan nou pei. Seychelles Cultural Encounters i sa nouvo website ki Lenstiti Nasyonal pour Kiltir, Leritaz ek Lar in lanse. Sa ki a permet touris ki vin Sesel ganny lenformasyon lo bann diferan sit leritaz, tel ki Domenn Val des Prés e Venn's Town. Sa website i osi montre bann moniman nasyonal, tel ki Stati Pierre Poivre, Moniman Bisantener, Lorloz ek Mize. Lo sa website, touris i osi kapab pey pour bann landrwa ki zot anvi al vizite atraver internet. Lasosyasyon bann Pti Lotel ek Letablisman Touristik ki'n ganny prezante avek sa website in fer resorti serten konsern. Fwa ki bann kliyan lo airport, se bann taxi driver. Me premye keksoz, se ler kliyan i antre, i vwar tou sa bann posters. Mon krwar osi sa pour nou scan laba dan airport pour zot. Nou'n fini fer already sa travay. Nou'n fini annan kontak ek SCAA, nou'n fer nou bann videos, nou'n fini partaz avek zot ki zot in donn nou zot konfirmasyon ki zot pou zwe lo tou zot bann screen dan airport. Ler zot pe al dan sa bann park, zot pey sa levy. Ou pa krwar sa va en bon lide ki nou ankouraz sa bann kliyan ki ler zot al lo sa site, kekfwa nou donn zot buy three, en promosyon konmsi tanzantan. Would that be a suggestion? Yes, it has been considered. Bi sa rankont ozordi, se pour nou vwar ki mannyer nou kapab promouvwar e devlop sa konsep cultural tourism. Ti letablisman ki zot propriyeter i Seselwa, zot mye plase pour konpran sa konsep e atraver zot, nou kapab bouz sa lide pli devan, fer li avans pli devan e esperon ki lezot etablisman i kapab zwenn nou pour fer sir ki sa konsep nou koz lo la i avanse. Kiltir i biznes tou dimoun. Nou travay ansanm, ki pli bon rezilta ki nou kapab gannyen. E nou montre zot ki mannyer atraver teknolozi osi, ki nou kapab servi teknolozi dan sa lepok ki nou pe viv, kot nou fasilit difizyon bann atou kiltirel, ki swa nou bann sit leritaz oubyen bann aktivite ki pe fer, e ki mannyer en kliyan letan i vin Sesel, i pas son letan vreman fantastik. Non selman in kontan nou lanvironnman, nou laplaz, nou lanmer, me selman i zwenn nou dimoun, i interakte avek nou dimoun, i interakte avek nou kiltir, e letan i retourn se li, son leker, son lanm, i ranpli avek en leksperyans ki vreman formidab, ki i pa pou kapab oubliye. Chairman Lasosyasyon bann Pti Lotel ek Letablisman, Peter Sinon, i dir ki sa website i pli fasilit akse touris avek sa bann aktivite kiltirel. Pour mwan, pour le moman, kiltir pe fer bokou aktivite, me akse avek touris pour sa bann aktivite ki tre fyer. Lasosyasyon bann Pti Lotel ek Letablisman Touristik in osi demande manm Lasosyasyon bann Pti Lotel ek Letablisman avek en QR code pour zot kliyan kapab. 70 kilomet in ganny rekorde lo sa de bisiklet gym ki ti'n ganny enstale an deor kot sa lotel. Bann partisipan, sete travayer Constance Lemuria, SIF e osi kliyan sa lotel. Pour sak kilomet, 5 dolar, e sa sete Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF. Sa aktivite ti konmanse 6 er bomaten e fini 6 er diswar. Constance Lemuria Praslin ti osi ganny sipor avek Constance Mahé, Maurice, Maldives, Madagascar e Rodrigues. Sa i en enpak lo kominote e nou swete ki sa larzan li menm, atraver nou bann aktivite outreach, i ava anmenn ankor bokou plis kontribisyon pozitiv anver proteksyon lanvironnman e menm manizman nou bann site ki nou annan. E anmenmtan, nou ede bokou pour redwir carbon footprint. Parey nou konnen, Praslin i an devlopman e nou de sit leritaz, i de sit proteze, ki definitivman i pe fer en gran lenpak lo kote prezerv lanatir, ki nou resikle sa bann karbonn, sa bann move zer ki annan, e nou, nou la lo nou kote pour fer sa travay e antretenir en bon lanvironnman pour soutenabilite nou zil e pei e lemonn an zeneral. E nouvel an bref, ti dernyen size dan bilten. Mersi pour swiv bilten.